ntsis thiab. Yam maj mam mus xuas nraum ze ze tsev xwb ces muab tau thiab yom. Ze tsev thiab muab tau thiab tseem nyob yog ze ib cheeb tsam no ces yus, peb li yog xam li kws yog yus lub teb chaws no yom, yus lub teb chaws no ces yus kuj xuas tau me ntsis thiab yus kuj mus tau thiab. Vim yog li yus lub teb chaws kev tsis loj na, kev tsis loj tsheb tsis cob ces yus mus tau mus qhov twg los yus tseem mus tau thiab. Tab sis uas yog peb xam li kws tuaj rau lub nrog Lais Caus no no ces tiv li yog ib txoj niam tiv loj tsheb los coob ces mus tsis tau. Thaum twg yog koj xav mus qhov twg no los hais npawg hu rau kuv ces kuv mam li tuaj tos koj wb mus xwb na. Txhob mus tawm tom tej kev tej. Ces ua tsaug ntau ntau rau koj ua tij na. Es nej tsoom niam tsoom txiv leej twg pom ho hlub txog tij laug no los ho sau ntawv rau kuv na, yam li ho pab rau tij laug thiab. Es ua tsaug ntau ntau.